Nā, ko te karapu nui rawa atu o te whakataetae i tēnei tau ko Te Toki nō roto mai o Kirikiriroa. Neke atu i te 200 katoa ngā kaihoe. Hei hura ake i te kura huna e pakari ai te tupu o te tākaro nei, kua hono mai te tumuaki o Te Toki, otira te tohunga whakatere waka o Tainui, a Hoturoa Kerr. Ā, ki taku whakaaro, te whakaaro o mātou ngā kaiwhakahaere, ko te rapu i ngā huarahi hei whakauru mai i a, i ā mātou rangatahi, me te mea anō, ahakoa ko ngā mahi waka ama e haere nei e, hei whakapakari i a rātou, he kaupapa anō tā mātou mō ngā mahi whakatere waka, ngā mahi hoe i ngā waka o te, i runga i te awa, ngā waka tete, ngā kōpapa, ngā waka taua, ērā mea katoa, nō reira, Ko tā mātou mahi he whai haere i ngā mahi waka katoa, nō reira, maha tonu ā mātou rangatahi e hihi ana ki te kuhu atu ki ērā atu mahi hoki. Hoi anō, ko te, ko te tino mahi he mahi whakangahau kia koa rawa atu ā rātou mahi i waenganui nei i a mātou. Hotu, he aha ngā taumahatanga ka tau ki runga i te karapu waka ama i ēnei rā nei? A kāre te tino mōhio ka pēwhea rātou, hoi anō he tirohanga ake ki a rātou, a he maha tonu ngā karapu ka āhua hinga haere ki te taha ki ngā rangatahi i te pakeke rawa o ngā whakaaro. Ko te tikanga o tērā kōrero, maha ngā karapu ka aro tūturu ki te mahi i ngā mahi whakangungu i ngā pakeke, hoi anō kā rātou e āta titiro nei He aha te huarahi hei whakauru mai i ngā taiohi? Nā, ki te pērā, kua kite nei mātou ka kuhu katoa mai ngā tamariki, nā, kua kuhu katoa mai ngā mātua, ā, koirā ngā āhuatanga hei whakatupu ake nei i a mātou. Nā, ki kaupapa kē atu i āianei e hoa, ko te whakataetae o te ao ka tū ki Ahitereiria hei te Haratua, arā, hei te Mei. Me aha ngā kapa toa o te motu i tēnei wiki nei kia pīataata mai ai rātou ki ngā kai tīpako i ngā kapa toa. I tēnei wā kua tīmata kē ngā mahi whakangungu i ngā tīma o Aotearoa, hoi anō hei tirohanga ake mā ngā kaiwhiriwhiri o Ngā Kaihoe o Aotearoa, he titiro pēwhea te mahi tahi a ētehi o ngā tāngata nei i a rātou e whakarite ana i ngā tīma. E mōhio nei Tātou, ka kitea hoki ngā toki ki te mahi i ngā mahi takitahi me ērā me, engari ko te mea nui, me pēwhea rā ērā tūmomo toki e hoe kaha hei hoe tahi i te taha o ērā atu o ō rātou hoa. Nā, mā ēnei tūmomo whakataetae ērā tū āhuatanga e whakarite hei tirohanga mā rātou.